Vamos a pasar uno de los temas el cual se lo quiero dedicar hasta la ciudad de Chicago, Illinois, para DJ Gasper. Vamos a bailar el tema, se llama Ritmo de la Sonora Matancera. ¡Vamos! En el año 1924 nace a la vida en Matanzas, Cuba, un conjunto dirigista, la Sonora Matancera. ¡Échale sabor! Todo el mundo a bailar el tema de Cinturita. ¡Vamos pues! Yo conozco una chiquita, en su cuerpo tiene aquí. Tiene la cinturita. Una cinturita, ¡Rica! tiene tanta hermosura, que todo aquel que la mira tiene tanta gracia. Ay, 10 lágrimas, 10 lágrimas. ay, qué hermosa. ¡Qué bonito se ven todos bailando ritmo de la Matancera! Aplausos, aplausos, aplausos. ¡Vaya! Este número se va hasta la ciudad de Chicago, Illinois. DJ Gasper. Yo conozco una chiquita, en su cuerpo tiene aquí. Ahí está para la vengadora Rubén Hernández. Una cinturita, Es el licenciado. tiene tanta hermosura. Ahora. Todo aquel que la mira tiene que clamar así. Ay, qué bonita. Ay, qué hermosura. ¿Qué dice usted? Aplausos, aplausos, aplausos. ¿Qué cara esa tú? ¡Vaya! Cuando viene con la cintura, esa cintura tiene mi rumbo. Vamos a rumbear, señores. Vaya para toda la gente matancerona. Hoy en los ejidos de San Juan de Aragón. Me traen de aquí para allá y para acá, güey. ¿Quieres vasito? Ahí está tu vasito. Mira, ahí está, mira, para el saluda a la banda. Estoy transmitiendo en vivo, güey. ¿Cómo? ¡Sale! Deja el sabor, dice. Chulo, chulo, piano. ¿Cómo la gozan allá en Chicago, Illinois? Es la dinastía Hernández. Y mi dúo dinámico. Son 14. Son 14. Vaya para JJ, sonido strong de las 7. ¡Qué rico! ¡Sabroso! Sonora Matancera. El Cinturita. Hoy en el Piojo. El Caballerito. ¡Vamos pues! Se va, se va. Desde San Juan de Aragón, México. Bueno, pues complacidos amigos nuestros, bonito tema sabroso de la Sonora Matancera. Uno de los temas el cual mandamos el saludo para mi primo, para DJ Gasper allá hasta la ciudad de Chicago, Illinois. Para Miguel Ángel Hernández, la clave Guabanco, hasta la ciudad de Queens, Nueva York, claro que sí, también por ahí quieren el tema de ansias de tenerte. Bueno, pues continuamos, señores. Hoy, sabadito,
sábado 10 de diciembre del año 2016, aquí en los ejidos de San Juan de Aragón, en la primera comunión de la niña Valentina Olin Madrid y el bautizo del niño Leonel Olin Madrid. Vámonos a este tema. Ese tema que solicitaron aquí la familia. Vámonos, uno de los temas del disco Recuerdos se llama Se emborrachan las palmeras. Vamos a bailar. ¿Cuál te pidió ahorita ese? ¿Cuál te pidió? Ay, güey, ya se me olvidó. Es que me apunta. Ahorita le digo. Vamos agarrando parejitas, señores.